cómo están, espero que estén muy bien. Y personas, hoy los traje a la carrera de MotoGP, y pues nada, espero que les guste. Voy a intentar grabar así mucho, o lo mejorcito, digamos, por así decirlo. Y pues nada, espero les guste. Se cayó un poco, Ahí caen. Va como de quinto. Ahorita le digo cuál. Conociendo la pista de la primera. escrito ahí.